Sous les immenses arches végétales de Avatar, la lune de Pandora brillait d'une lumière bleue argentée. Cette nuit-là, le clan Omaticaya célébrait l'union de deux Naorvid, Gust et Boré Sidlin-Oléique. La préparation. Dès l'aube, les chasseurs avaient suspendu des lanternes faites de fleurs, lumineuses aux branches géantes. Les enfants couraient partout en riant, leurs pieds laissant de petites traces phosphorescentes dans la mousse. Boré Sidlin-Oléique fut préparée par les femmes du clan. Elles tressèrent dans ses cheveux des plumes turquoises et des graines brillantes, venues des plaines flottantes. Sur sa peau bleue, elles dessinèrent des motifs argentés représentant la rivière de son enfance, l'écran qu'il avait choisi, et la constellation sous laquelle elle était née. Pendant ce temps, Gust méditait près d'eux. L'arbre des Omés, son père lui remit un collier ancien, composé de dents de Thanator et de pierres translucides. Un guerrier protège, un époux écoute. L'arrivée des mariés. Au coucher du soleil, les tambours commencèrent. Boum, boum, boum. Les clans voisins arrivèrent à dos d'écran. Dans le ciel violet de Pandora, des centaines de créatures lumineuses flottaient, lentement comme des étoiles vivantes. Boré Sidlin-Oléique entra la première, marchant pieds nus sur un tapis de pétales bioluminescents. Gust l'attendait devant les racines sacrées de l'arbre des âmes. Quand leurs regards se croisèrent, tout le clan se tut. Même la forêt semblait écouter. Le lien sacré. La tsaka du clan leva les mains vers Ewa. Deux souffles, deux chemins. Une seule chanson. Gust et Boré Sidlin-Oléique avancèrent lentement l'un vers l'autre. Ils détachèrent leurs longues tresses et formèrent le Tsaelu, la connexion sacrée. À cet instant, les fibres lumineuses de l'arbre des Omés s'illuminèrent autour d'eux. Ils ressentirent les souvenirs de l'autre, leur peur, leur joie, leurs rêves futurs. Boré Sidlin-Oléique vit Gust enfant courant dans les montagnes flottantes. Gust sentit la douceur des chants que Boré Sidlin-Oléique murmurait aux créatures blessées. Ils pleurèrent tous les deux. Pas de tristesse, juste la sensation d'être entièrement vus. Le banquet. Après la bénédiction d'Ewa, la fête explosa. On servit du poisson-feuille grillé dans des herbes parfumées, des fruits éclatants au goût sucré acide, une boisson pétillante faite de sève fermentée. Les guerriers dansèrent autour du feu bleu. Les anciens racontèrent des histoires embarrassantes sur Gust enfant. Boré Sidlin-Oléique gagna un concours de chant sacré contre 3 musiciennes du clan voisin. Puis Gust, pourtant réputé très sérieux, tenta une danse acrobatique, et tomba directement dans un bassin lumineux sous les éclats de rire du clan entier. Même Boré Sidlin-Oléique criait tellement qu'elle n'arrivait plus à respirer.